Bilang gila, dodol. Nah, itu tadi Cang bilang crazy, crazy kan artinya gila. Crazy rich itu orang yang suka pamer harta. Ya, pamer-pamer harta doang. Belum tentu punya duit, Cang. Juga dong, cerdas juga ente. Iya dong, Cang. Orang yang cuma pamer harta itu namanya OKB. Orang kebanyakan bacot. Ih, makanya ngoceh mulu di sosmed. Kayak babe aneh dong. Punya kontrakan 30.000 kapling. Mah, diem-diem baik. Wah, anak orang kaya nih. Emang sih kalau orangnya asli kaya mah diem baik ya? Iya, tadi aja ente lihat kan aneh berapa? Itu pun masih siang ini. Ntar malam beda lagi loh. Itu 30.000 pintu berapa kali berapa, Tong? Siapa yang bilang pintu? Aneh bilang kapling, Cang. Iya deh, berapa? 2 kali 1. 20 kali 10 maksudnya? 2 kali 1. Lah, kuburan dong. Iya, Cang. Kan kalau Jakarta kan kuburan itu kan ngontrak. Enak situ, Cang. Ngontraknya penurut, kagak pernah protes. Ya iyalah. Hah, jadi ngaji. Ente jangan buat darah naik ya. Jangan marah-marah, Cang. Udah Ki, cepet bikin aneh minum, haus.